Itinagan ti Ama. Napalabas. Inawagan ni Mr. Wong ni Monica, ket kinidaw na ti panagsinarak da, takampay idi, ket adda ti napatag-abanag apagsaritaan da. Impamuspusad nga ro ti balasang ti panakisinarak na ni Mr. Wong. Iti sa Bali a Bangir, saan nga agsarsar ng Dehepe Salvador ken dagiti kakadwa na pulis nga agkalkalap iti impormasyon, kastamoten iti ebidensya, tapno masulbarda dagiti krimen a napasamak iti ili ti San Bartolome. Kabayatan na, makumikumlat ta ni Mayora Chona Rogante ang mga aramid iti pagrebengan na kas inati ili. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Awan mo ti makitak amadi kadagiti nakalanad kadagiti a papeles. Iso pa nagkunak kat awan ti parikot kadagitoy. Perma aklanan. Iti kasta rikot. Numero lang ti parparang iti cellphone ko. Diyos ko. Amangan mo iso mananday tatay mangbutbutang. Ngamnas kan asong batak. Amangan no emergency. Hello? Mayora Rogante. Kumadanin, di kanibusanan niyo asang kapamilya. Anya? Saan kayo nga bayag dito'y lubong? Hello? Hello? Awanan. Ay, Diyos ko. Mabutangak. Inakibaga ka nilyon da ito abanag. Naskan amaamuan ti asawak ti amin. Awanan. Talaga saan na makontak da ito ang numero ti cellphone nga inaramat dyan bawag kan Kachona. Leon, anya ti aramidan tayo. Namin anon anapasamak ti kastoy. Amkag asaan amang lukluko ti asino man nga umawawag kanyak. Chona. Daytoyen ti ibagbagaken ka. No saan... Mabalin ka di, Chona! Sumartag ka. Diyak kayat ti kastadyan mo. Nakarkaro laeng apatagsanam ti sitwasyon kapo iter aramidem. Ha? Siyak ti makamo ko naglang arudan. Siyak ti agpanunot iti pamuspusan. Anya ti mapaspasamak ka da papakan mamayaya ising. Agap apa da ka di? Jak ammo, Monica. Kaslagkin kinomprontada mat. Uwan nga rod. Asit gak ida. Ay saan balasang ko? Saan ka nga umasidag kadakwada? Ngamyaya ising, amang ano anya ti mapasamak. Amangan no kumaro ti sitwasyon no asit gam ida. Dito'y kalaeng. Saan ta ida pakibyangan? Bayam ida nga agsarita. O anya, Maximo, nawagamon Mayola Rogante. Un boss, imbagak akan nibusanan dan asang kapamilya. Kun, kasta kayat ko ken ka, Maximo. Natulnog ka. Amin ibilin ko tong palam. Iti ka man, boss. Di ka ito mabalin na sukiran. Amuyo da ita. Bili ko, Maximo. Boss, anya ti sumarunong aramidan tayo. Relax. Baybayan ta pa agpungto nakalo na ichay, Leon. Sa tayo pa agtignay. Bayan tayo da ichay, Don Leon agtignay pa kay sagmaka na matlaeng. Talaga ka pa lang, Jassy, naman nga mawawag ka ni Mayora. Inaramid na kuman, amo. Bogi. Panagkunak at mangbutbutang lang tayo jay. Kaya't na kayo lang nga pagdanagan. Tati kaya't na siguro. Kaya't matadael ti anyaman na diskarteyo. Uwanyag paisuan niya. Panunutin nyo lang ang amo. Napayagan dahil tanga umawawag ka ni Mayora. Ngamawan mo ti dagas anapasamak. Kan may sa ti kanayon ngay pangtana. Kanayon nga yawag na akanibusanan yun.
Ngam kasi din ako nakon. Awan mo at tinapasama ka dakas. Husto ka, Pugi. Mangbot-boteng laing tawanan pain. Kat nalabit, nga mumatan no asino tatapag. Amo, Talaga karkaritan dagdag tawanan pain. Bueno! Ipaay ko kadakwada ti kalkali ka gumanda! Sa anak ngay may, tapno makisubangakan ka, Simon. Narding. Kaya't ko ang makitam dagito aladawan. Anya ti kaya't asawan dagita aladawan, Simon. Awan ti am iti dayta, Narding. Kasano nga awan? Ket adda ka iti ladawan. Narding. Sa bali itan ti panawan. Nalakalangan ti agaramid ka dagiti banag asaan ang nakapapati. Anya ti kaya't mo asawan? Anya ti amom. Noon na-edit lang dayta. Anya? Saksik ti Diyos, Narding. Awan ti amok kadagita aladawan. Amok nga adda saan anasaya at amo paspasamak, mama. Pangaasim ta ibagam ko makanya. Adda manen imawag kanyak, iha. Impangtana a kanibusanan tayo kanon. Anya? Dahil ti agpaiso. Iso am adanag-anak. Inyo man kun kanipapamti amin. Mama, Iha, dahil ti kang runaan a makagapo. No apay asaan akayat ni papam akanayon ka arumwar. Amkan na ngamin nga amangan no sika ti pagaramidan da iti dakes. Iso apang nga asim. Manipod ita. Ipangag na kami kuman iti amam. Sa bagay, Chief, no kita na naimbag dagito'y aladawan, adayumot ni Padre Simon. Atong, No panunutin na naimbag, adda kinapudno ti imbagakin ka ni Padre Simon. Moderno nga minan ti panawon ita. Nalakalangan nga ramidan ti imposible. ket posible an na-edit laeng dagita aladawan, kasta nga di, atong? Adda posibilidad na dayta, Chief. Asino nga min tinaggapuan dagita aladawan? Diyan mo. Basta na ipatulod laeng kanyak. Ha? Deta tiyag paiso. Kasta gayam, Chief? Ngam sana ngagtaliklatan. Jakmat mamatilatan na panang dadaal dalaan kini Padre Simon ti amin. Mamati ak nga dati sa bali akay papanan ti amin. No apay nga da naawat ko, akakastoy aladawan. Nakaamamak at talaga ano kasta, ma'am. Ising, Asino nga taaya ti mangbutbuteng kada kayaw? jakmatam mo. Ma'am Chuna, Basta mamati ak nga dati ammo ti asino man nga umauawag kanyak. ha? Amuna iti anya, ma'am. Anya jay ko nam, ising? Anya ti amo jay umauawag kada kayaw. Ha? Kwa? Ada siguro, amo na ajak amo. Iso akanayon akas jay ti ibagana no umawag. Nakaskas daaw, Don Leon. Kalpasan inalamid mo. Imawag ka kanyak tapno ibagam naklaat kalaeng. Napudot lat yung ulog iti daydagan nito, Mr. Wong. Iswadya ko napupuutan din naramid ko. Agpapabawi ak. Diyak kaya tamadadael ti panagpartner ta. Mas dawakan ka, Don Leon. Sa balik kalaw mo. Diyan mo anya mapaspasamakan ka. Imbagag maden, Mr. Wong. Naglalaok lang iti pampanunutan iti daydagan nito. Iso pasensya ka na kuman. Oh, okay. Lipatan mo dahil dyan napasamak. Diyan kaya't pagsalitaan. Ito importante. Namilis mo, bidnot mo. Kat sabay kumasanan maulit kasjay, ha? Malas business no ada susi kak partner. Dahil tamat ti pampanunutan, Mr. Wong.
Tinegosyo ta. Isungag kit dawa kiti pamakawan. Don't worry, Don Leon. Hawanan kanyak dayjay. Lipatan mo na pasamak. Kasano na pasamak ti Kasjay? Apay nga daigam ni Narding aladawan dagiti armado nga daak. Sana nasayati pasimudag dayjay ah. Mamatiak nga damang palpaliw kanyak. Ang asino? Kinanya ti motibo na. Apay akas jay tinaramid na. Am-am muna kami nga ta ngagpadpada ka ni Narding. May salang ti masiguradok. Kaya't ti asino man ako maro ti saan mi apagkinaawatan ka ni Narding. Iswakas jay ter aramidin na. Panagkunak, kasayaatan no maiyuman ka ni Hepe ti amin, Leon. Nasayaat nga ta ti kastatsura. Kasayaatan mutla ang ti kasta mapasamak. No maamuan dagiti pulis ti amin. Saan dan to abasta agat aplatan? No bilang adadakas ang mapasamak. Anya ti kayat mo asawan? Leon, adda sa bali nga ar-aramidang. Sigurado amas daaw to dagiti pulis. No bilang taada saan anasaya at ang mapasamak. Pagsaludsudan da kanto. May mayatan nga itapay laeng. Nakablateran ti may papan iti collar. Tano adda saan anasaya at ang mapasamak. Nalakalaangan nga ibaga tayo a posible at ti collar ti akin aramid iti amin. Saanan nga agimbestigar dagiti pulis, maipapan iti personal abiyag ka. Nataltalgad para ken ka. Umanugot ka kuman, Leon. Agkamang tan ka ni Hepe. Anya ti panagko na miyaya ising. Anya ti gagara di umawawag ka ni mama. Jak maibaga, Monica. Yaya. Jak amuno anya ti sawak may papan kadagiti kakasta abanag. Awan ti amok kadagita. Isu nga awan apulos ti maibaga. No asino man yamang butbutan ka ni mama. Adulakit diti amuna maipapan iti pamilyami. Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Simple laang, yaya. Saan kami ang makaawat iti pangta? No nalintag ti aramid ti pamilyami. Saan ka di? Monica. Iso ang mama ti ak talaga nga adda palimod ti pamilyami. Kat dayta ti kayat ko ang maduktalan. Kaano pa yung makaawat kayo ti kasta nga awag, Mayora? Nabayagan, Hepe. No sa anak nga agbidot, adda sa nga pulon adaras nga daimawag kanyak akas jay ti bagbagana. Apay nga rin nga italangan nagkamang kayo ti pulisya. Hepe, Hepe, impagarup mi ngamin. No kayat lang da dya ako na ramadadal ti konsentrasyon ni Jonay ti trabaho na kas mayora. Ngam tinaudi nga awag na. Amok asabalin ti kay papanad na. Iso nga iti pa nagsarita mi nga gasawa. Napagnumuan mi, taagkamang kada kayo. Don Leon. Iso pang asim, Hepe. Sapay la kumata matulungan na kami. Madanagan kami para itanak mi ani Monica. dayta ti agpayso, Hepe. Iso asapay la kuma. Tamaamuan nyo no asino at talaga di umawawag amang ipangpangta kada kami. Naimbaglakit din na nakakasalsalita yung tao sinalakta, Maximo. Huwag nga rat, boss. Naawatan na ti amin ngayon palawag mo kankwana. Sa bakay, napayagan nagamaam mo kami. Sa anak talay tol, amo na dayta. Napanagnakan na nasayata ka transaksyon. Huwag matkit niya, boss. Napayagan nga da transaksyon na mapaspasamak itinagbatan nyo. Imposible mat, no di... Maximo, ata nakadasay kalsada. Boss, saan kayo pa itong sag?
ang mga nonyakit diti mapasamak. Maximo, Ang talinag kayo lang diti lugan. Siya ti dumsag. Anya ti mapasamak kada Mr. Wong ken Maximo. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. itinagan ti Ama. Napalabas. Madama ti panangadal ni Mayora Chona Rugante kadagiti papeles nga inyawid na. Iti nakaawat manen dayto iti awag amang ipangpang ta iti pamilyana. Inyo man nangarod dayta ni Don Leon, ket iti inawagan dati nasaw ang numero, saan dan anakontak pa iti caller. Iti sa Bale Abangir, naklat ni Padre Simon, iti nakita na dagiti ladawan nga impakita ken kuana ni Hepe Salvador. Inatap na nga rod nga dati mang palpaliw ken kuana, ket kayat dapat akkelin ti susik da iti Hepe. Kabayatan na, madaman ti panagdalyas at na Mr. Wong nga agsubli iti pagnanaedan da, kalpasan nga da sinarak da tao. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Sa bagay, nabayagan agama mo kami. Sa anak laydol, amo na dayta. Napanagnakan na nasaya ata ka transaksyon. Unmat kit diya, boss. Nabayagan nga da transaksyon na mapaspasamak itinagbatan nyo. Imposible man. Maximo, ada nakadasay kalsada. Boss, saan kayo pa dumsag? Ang mga nonyakit di mapasamak. Maximo, Nagtalinag kayo lang dito lugan. Siya ti dumsag. mabit lang Maximo, mabit lang. Apay, boss? Kasla kot-kotimat. Boss! Di ayaw. Padala po sa kon. Maximo, ada sugat ko. Hindi kagdanag, boss. Idiretso kayo di ospital. Itay pa'y adi ka makaibna, Monica. Matuo ka na ngamin ang mangururay kada papakan, mama. Ha? Kayat kun ang maamuan, noan niya ti resulta ti ipapanda ije presinto. Kayat ko ang maamuan, noan niya ti damag. Agkalma ka kadila ang balasang ko. Madamdamalaang, masigurado. Nay, adan si Mangpay. Ang mga nuadan da papakan mamam. Siya kun ti rumwar ang mangilukat iti gate, yaya. Talaga akayat kun ang maamuan, noan niya ti resulta ti amin. Nagsalod-sod dagiti ng taming kun ka, boss. Iso ngayon bagak ti agpaiso. Maximo, Naturadak anang ibaga iti agpaiso. Tawan mo't ti imot ta iti lugan ta. hawanan ba nagalamit kastoy? Inawagak matan dagiti tao ta, boss. Imbagak amapanda iti dayja lugar. Takitaan dati tao pinadala pusak anang paltog kada kayo. Nasken maamwa ka kinalamit daytoy, Maximo. Boss, addan dagiti polis. Naamuan dalakit din tinapasamak. Ang mga noad damanen dagiti pulis nga agbantay iti asidag ti mansyon, mama. Iha, Kas lang amin nakarkaro akabutbutang no adda dagiti pulis. Ang mga no nakarkaro pa'y anapagad, no bilang adda mapasamak nga inkwentro. di kagdanag. Sigon ka ni Papam. Umdasan dagiti bodyguards tayo nga adda dito'y mansyon. Mama, Iso ang mamati ak, asaanan nga agbantay dagiti pulis dito'y mansyon. May salaysay kung kan ka tinapasamak, hepe. Maximo, mabalin ka diya makasaritak ni Mr. Wong. Kung na ti doktor nga ginanapay lang, hepe. No makauray ka lagit di. Happy kiti na saan? Agurayak. Sakti makam mo, hepe. Angam, jay tawa pinadala po sa ka ng paltog kada kami. Amangan mat Di ka madanagan. Nakita mo't siguro ti panangibaon ko kada Mendez amapan iti dayja adiso. Saan ka di? Hepe Salvador. Relax ka lang, Maximo. Dagiti pulis konti makaammo iti dayjay atawa. Anya ti matamag, Pogi. Amo,
Awanen ti kadwa tayo. Anya? Oh, kat, kumusta ti pinaaramid mo kang kuana? Naipatungpal na, amo. Sigun iti impormasyon. Mismo ni Mr. Wong tinapaltukan. Gapo iti inaramid ti tao tayo, abinilin ko. Kasta kat, Wen, amo. dinalusam ka din ti ebidensya. Nalpasen, amo. Tapama na pinaatalan dati tao tayo. Pimanaw dadagosen. Iso anawayaak, anang ipakni, iti ebidensya. Agkakanat man ti mapaspasamak, P1 Mendez. Anya ti kayat yu asawan, Chief. Imo na, imay nagblatter da Mayor Arrogante, ken Don Leon, may papaniti caller amang ipangpangta kadakwada. Si Maruno, napaltugan ni Mr. Wong. Katidakas na, Chief. Awan mo tinakita mi iti lugar nga imbaga ti driver bodyguard ni Mr. Wong. Day tangarod kat, kaslag parparang, anagaramid lang iti istorya da Mr. Wong ken ti bodyguard na. Tapno makover upan, tipod no ang mapaspasamak kadakwada. Ngam, anya iti panagkunam, Chief. Di tayo pa'y maibaga, P1 Mendez. Nagulo dagiti pasamak. Mariribukanak amang pampanunot. Ma'am Jonah, amok nga aging gaita kat maamak kayo. Oray asino mat siguro, ising. Sigurado ang maamak itikas di na pasamak. Saan ngamin asinsinan tikas di apang taan na awat ko? Pudno dayta, ma'am. Kun maisa, uray asino a tao a maipangta. Talaga nga agdanag. Ta sino kumamon ti saan nga agdanag nga kat pangta daytan. Asino nga taaya dayjay amang ipangpangta kada kami? Bareng ano maamuan metla adagos dagiti pulis, ma'am. Iti kasta, maamuan tayo met no anya ti motibo na, iti aramiden na. Sapay la ko maising. Talaga ang maamakak, gapo iti kastoy ang mapaspasamak. Sa dino ayan tao ng paltukan yak, Maximo. Boss, Oh, anya kayat sawon kastadyal mo. ladingitak, boss. Saan mo't anadanon dagiti tao tayo iti dayjay lugar. Aniya, kasano na pasamak dahi ta? Dolang ti posible na pasamak, boss. Si bibiyag dayjay apaman na pinadong para kahit naglibas. Wano saan? Impak ni ti asino man anang ibaon kan kuha na ti ebidensya. Aniya, Ada kadagitado ti posible na pasamak, boss. Isuala dingitak nga ibaga kada kayo. Asan ko mapatgan tikid daw yo. Ama idatag ko kan ka. Dayjay nga wanan bain. Leon, amom ka din ti damag. Nga anya, Jonah? Napaltugan ka no ni Mr. Wong. Anya? Jonah, anya tinapasamak? Kasano na paltugan? Diyak nangag ana imbag ti Ditalyena, Leon. Nga may maisa ti masigurado. Nangag ko iti damag anapaltugan ni Mr. Wong. Sa anak nga imay makisubang, Narding. Imayak, para kadagiti ladawan nga impakitang kanyak. Simon, Naggapuan dagi di aladawan, Narding. Kasarsarita ka. Naggapuan dagi di aladawan kunak. jak matam mo, basta da nang ipatulot kanyak. Kinapudno na. Nakla atakmet, idinakitak nga adda ka kadagijay aladawan. Kastagayan. Ibagaman kanyak ti agpaiso. Adda ka di ilimlimad mo. Anya. Una yan, Narding. Impagarup ko no amamunak una yan. Ngam iti kasta asaludsod mo ita.
Pamanak nagladay ta nga awan gayam ti panagtalat mo kanyak. Ang mga no delikado, ti papantay dayan ni Mr. Wong ita. Amok a delikado, Pogi. Ngam no saan ta nga ramitan ta ito'y, sigurado anakarkaro niya agatop tayo cheng-cheng. Amo, Nas ka na may pakita kini Mr. Wong. Tinalaos kampay idi aladingit ken pungtot ko, gapu iti napagdeng na. ha, Nas ka na may pakita ken kuana, ama kisimsimpat siya ken kuana. Iti kasta, magsayan ti anyaman niya atap na, a posible nga addaam mo, may papan iti napagdeng na. Itay payapalpaliiwan ka, iha. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Saan ka makaidna? Pampanunutot lang amin no asino ti mangipangpang ta iti pamilya tayo, mama. Iha, Awan mo ti amo kakabusor tayo. Taawan mo ti napaspasakitan tayo. Saan ka di? husto ka, iha. Iso ang mas dawa kita. Apay ang mapaspasamak ti kastoy kada tayo. Anya ti basol tayo? Kan asino ti nakabasulan tayo? Ladingitek, iha. Ngamjak masungbatan day ta sa ludsud mo. Pasensya ka lakuman. Kumustan tirik na, Mr. Wong? Sana nasaya at, Don Leon. Kaya't ko pataya nagalamit kanya kastoy. Oray asino. Talaga kasta tirik nana. Siyak tupay. Talaga nga agngar-ngariyetak iti asino man ngumawawag kinitsona. Ha? Hanya kaya't mo sawan, Don Leon. At damangipangpangta kada kami. Inyo man kung arudan kada kiti polis. Kasta kayam. Panagkunag may sa timang kalkalaban karata, Mr. Wong. Iswarumbang lang nga maamuanta no asino tawanan bayin. Lumbag laang, Don Leon. Alang arod. Diyago nagbayag pa, Mr. Wong. Imaya kadago sa paman anak ko na ni Chona, tinangig na napasamakin ka. Hagawanak pa ng salongkal mo kanyak, Don Leon. Awanan yaman na. Mala, agpaimbag ka, Mr. Wong. Napinta sa guntaway na ito eh. Agarami da kiti sa balipay apakariribukan ni Mr. Wong. Bayat akas jay pay laing ti kasasal na. Kitaig laing noan niya ti aramidan day jay nga inchik. Police station, hello? Mabalin ka di makasarita ni Hepe Salvador. Speaking. Asino dahitoy? Saan ang anapatay na sino? Tinapatay. Kat impormasyon ang maipaikogan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? At dadaan a bodega iti asidag ti pantalan. Mapon kayo ijay. Taad da ijay dagiti agkakabilag nga igam. Anya? Anya ka diti pakakumikumam Italyon. Si kakit ti mo, Chona. Baybay anak kadilatan iti raramitan. Ikagkagumaak nga amuan no asino ti mangipangpangtaka na tayo. Leon, Ammom anapatay kanyag ti pamilya tayo, Chona. Kat aramidag ti amin, tapnawan ti daga sa mapasamak ka na tayo. aganad ka. Diyak kayat nga dada ka sa mapasamakan ka. Da kayo kanimo ni Kati kapatgan kanya. Iso nga aganad ka kuma. Liman nga armado tinasiputak amang liklikaw iti daan a bodega. Nga adda dito'y pantalan. No kastangarot. Agpaiso ti impormasyon anayawag kanyak. Nasaysayat ko man na makastragak iti bodega. Tapno mapanagnakak no anya pa iti adda iti uneg. Malaksid iti igam nga imbaga day a color.
Ngamnas kan nga ganadak. Delikado ak ditoy. Nang runa kat saan ko nga impakaam mo kada Mendez nga imayak ditoy. Ungor ti motorboat dayjay. Adda sumangpet. Nasken amaamuak no asino. Anya ti maduktalan ni Hepe Salvador iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.